¿Tu cadena se desgasta rápido y la espada se calienta? Tal vez el problema no es la máquina, es el aceite. El aceite de cadena para motosierra está hecho para pegarse a la cadena, lubricarla y evitar que se desgaste o se rompa. Usa el aceite correcto y tu motosierra trabajará suave y durará mucho más. No uses aceite de motor ni aceite usado, porque no protege igual. Te leo en los comentarios. ¿Estás usando el aceite correcto para tu cadena o te estás arriesgando?